sudah tergerenda rata ya, kita lihat ya. Perhatikan, ini sudah tergerenda ya. Sebelum kita buka penutupnya ini, kita udah kasih tanda ya, ya, atas dan bawah ya. Nanti ketika kita pasang, ini harus sejajar ya, sebagai tanda ya, agar tidak lari dari yang pertamanya tutupnya ya. Nah, kita buka ya.